Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tabung Wakaf Umat Official. Jangan lupa subscribe, like and share. Bismillahirrahmanirrahim. Suma salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina wa Maulana Muhammadin Ibnu Abdullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah Para pendengar yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Pertemuan kali ini adalah pertemuan pertama Kita membaca kitab Al-Bayan 5 Yusgilul Azhan Karya daripada mantan mufti Diyar Masriya Syekh Ali Jum'ah dan kita akan um, berusaha mencoba untuk pelan-pelan membaca satu persatu fatwa-fatwa uh, beliau yang ada dalam kitab ini dan kalau kita lihat di sini tema pertamanya adalah Ain Allah di mana Allah Subhanahu wa taala. Tema ini uh, termasuk tema yang uh, kencang perbincangannya maka kita akan coba lihat bagaimana pandangan daripada Syekh Ali Juma'ah Pertanyaannya di sini adalah Maza ujibu sagir Iza sa'alani aynallah Pertanyaannya apa yang harus ku jawab Ketika ada anak-anak bertanya kepadaku Aynallah Di mana Allah subhanahu wa ta'ala Syekh Ali Jum'ah menjawab Bismillah walhamdulillah Summa salatu wassalamu ala Sayidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam Wa sahbihi wa mawalah wa ba'du Faiza sa'ala saghiru aynallah Kata beliau apabila ada anak-anak Bertanya di mana Allah subhanahu wa ta'ala Tapi hari ini pertanyaan ini tidak muncul dari kalangan anak-anak saja Orang dewasa ya, Banyak juga yang mempertanyakan Aynallah di mana Allah subhanahu wa ta'ala Ajabnahu kami jawab pertanyaan ini bi anna allaha subhanahu wa ta'ala laisa kamithlihi shay'un kama akhbara subhanahu an nafsihi kami jawab bahwa Allah subhanahu wa ta'ala tidak serupa dengan apapun artinya ini jawaban yang paling mendasar yang mesti ditekankan jawabannya adalah bahwa Allah tidak serupa dengan apapun ya banyak dalil untuk ini nanti akan disebutkan satu persatu. Kama akhbara subhanahu an nafsihi. Jawaban ini dapat kita temukan langsung dari perkataan Allah Subhanahu wa taala. Artinya ketika Allah berbicara tentang dirinya, Allah mengatakan bahwa dirinya tidak serupa dengan apapun. Maka ketika kita menjawab pertanyaan anak-anak ini, jangan sampai di jawaban itu ada terkandung tasbih yaitu menyerupakan Allah dengan yang lain karena Allah menghendaki dan Allah telah menetapkan bahwa dirinya tidak serupa dengan apapun dengan makhluk jadi apapun yang terbayang di benak manusia itu pasti berbeda dengan hakikatnya Allah Subhanahu wa taala Allah sudah sampaikan ini fi kitabihil aziz haitsu qala ta'ala laisa kamitslihi syai'un wa huwa sami'ul basir dalil yang muhkam untuk uh, pernyataan ini adalah ayat yang populer yang sering kita baca laisa kamitslihi syai'un wa huwa sami'ul basir Allah membicarakan tentang dirinya kata Allah tidak ada yang sepertinya sesuatu apapun syai'un di sini umum apa saja apa saja yang itu menggambarkan yang tergambar di benak kita maka itu tidak serupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Wa huwa samiul basir. Ayat ini ada dalam surat Asy-Syura di dalam ayat yang ke-11. <coughs> Syekh Jum'ah menambahkan wa nukhbiruhu dan kita harus memberikan jawaban kepada anak-anak yang bertanya tadi ya mau anak-anak maupun orang dewasa bi annahu la yambahi lahu an ila tafakkuri fi zatillahi subhanahu wa ta'ala bima yaqtadil hay'a wa sura Fahaza khatrun kabirun yufdi ila tashbihillahi subhanahu wa ta'ala bi khalqihi wajib bagi kita sebagai orang tua ataupun sebagai seorang ustaz atau sebagai siapa saja yang mengaku ahlussunnah wal jamaah menjawab pertanyaan di mana Allah ini Kita harus menghindari jawaban jangan sampai terbesit di benak anak-anak ini ataupun orang yang bertanya ini jawaban yang menggambarkan zatnya Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau kita katakan anak-anak eh, sering menggambarkan Allah ini seperti makhluk yang besar, ya seperti benda yang besar. Kita harus meyakinkan kepada anak-anak itu bahwa apa yang ada dalam pikirannya. Apa yang dia ilustrasikan dalam pikirannya Apa yang terbesit dalam pikirannya Allah subhanahu wa ta'ala Berbeda dengan itu Nah, Kenapa ini adalah khatrun kabirun Kenapa ini perlu kita jaga Maka menjawab pertanyaan ini Penuh dengan hati-hati Pertanyaan ini bisa muncul Dari anak-anak kecil kapan saja Dia bertanya kepada kita Di mana Allah subhanahu wa ta'ala Maka ketika kita memilih jawaban Betul-betul hati-hati jawaban ini jangan sampai mengarah kepada tasbihillahi subhanahu wa ta'ala bi khalqihi menyerupakan Allah subhanahu wa ta'ala dengan makhluknya apa itu makhluk? selain Allah semua makhluk maka kalau kita menggambarkan Allah semacam makhluk besar atau dengan bentuk-bentuk uh, yang -bentuk seperti makhluk seperti manusia, ya seperti fisik-fisik manusia, maka sudah dipastikan Allah berbeda dengan itu jadi yang harus kita jawab apa? wa nukhbiruhu bi annahu yajibu alaina an natafakkara fi dalaili qudratihi subhanah yang mestinya kita jawab adalah jawaban-jawaban yang mengajak dia berpikir tentang kebesaran kekuasaan Allah subhanahu wa ta'ala kita hindari dia untuk bertanya ini kerana ini disebut oleh ulama sebagai pertanyaan yang bid'ah sebenarnya pertanyaan ini tidak boleh diulang-ulang maka kita bacakan ini untuk menegaskan bahwa pertanyaan ini saja adalah bid'ah, maka pertanyaan ini tidak boleh diulang-ulang. Maka upayakan anak itu tidak bertanya tentang di mana Allah Subhanahu wa taala berada. Maka ketika anak itu bertanya, maka jawaban kita mengantarkan anak itu untuk berpikir tentang kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ajak dia berpikir siapa yang menciptakan langit, siapa yang menciptakan bumi, tubuh manusia yang sempurna ya makhluk-makhluk lain yang diciptakan oleh Allah Subhanahu wa taala ajak dia berpikir untuk kebesaran Allah daripada kita menggiring dia untuk memikirkan fisiknya Allah zatnya Allah Subhanahu wa taala jadi yang kita ajak itu adalah bagaimana kita berpikir tentang tanda-tanda kekuasaannya wa ayatu 'izzmatihi faizdadu imanan bihi subhanahu wa taala dan kita ajak dia untuk bagaimana mengagungkan Allah sehingga nanti yang akan muncul dalam dirinya adalah iman. Bukan imajinasi. Karena anak-anak ketika kita menggambarkan sesuatu maka dia akan berimajinasi. Na'udzubillah ketika anak-anak kita ketika kita salah jawab maka dia akan melukiskan jawaban kita itu di kertas. Ketika tanya ini gambar apa anak dia bilang ini gambar Allah Subhanahu wa taala. Dari mana dia dapat bisa melukis itu? hasil daripada jawaban kita dia pikirkan dia renungkan dia imajinasikan nauzubillah summa nauzubillah akhirnya dia gambarkan fisiknya Allah Subhanahu wa taala sebaiknya kita hindari kalimat-kalimat yang menunjukkan Allah itu berfisik karena akan membuat anak itu menjadi anak yang memiliki paham Tashbih ya amma anis suali anillahi subhanahu wa taala bi aina kamasalatin aqaidiyah Fayuminul muslimuna bi anna Allah Subhanahu wa taala wajibul wujud. Pada intinya ya pertanyaan tentang Allah Subhanahu wa taala ya maka yang paling mendasar adalah bagaimana kita meyakini wajib bagi kita meyakini bahwa Allah itu ada. Wajibul wujud artinya Allah itu wajib mewujud, punya satu sifat yang sering kita ulang-ulang ketika kita membahas sifat 20 maka ketika ditanya di mana Allah Maka yang penting bagi kita hari ini Meyakini Allah itu adalah wujud Dan kondisi Allah subhanahu wa ta'ala Wajibul wujud Memiliki sifat wajib wujud Wa makna kaunihi ta'ala wajibul wujud Dan makna Allah subhanahu wa ta'ala Wajibul wujud adalah Annahu la yajuzu alaihi adam Bahawa tidak boleh Allah itu tiada Makna tidak boleh Allah tiada Tidak mungkin Allah subhanahu wa ta'ala tiada kalau tiada Allah Subhanahu wa taala siapa menciptakan langit dan bumi siapa yang mengabulkan doa kita siapa memberikan kita rezeki siapa yang memenuhi hajat-hajat kita maka Allah kalimat wajib bagi Allah Subhanahu wa taala jangan samakan maknanya ketika kita membahas wajib dalam fikih tapi makna wajibnya Allah adalah tidak mungkin Allah tidak seperti itu nah Fal bil adam la azalan wala abad abadan wa anna wujudahu zatiyun laisa liillatin adanya Allah Subhanahu wa taala itu tidak disebabkan karena adanya illat apa maksud karena adanya illat bi makna annal ghaira laisa mu'assaran fi wujudihi ta'ala tidak ada yang menyebabkan Allah itu harus ada Allah ada dengan sendirinya nah oleh karena itu adanya makhluk sebagai bukti adanya Allah yang maha pencipta dan apa yang membuat? Apakah kerana makhluk ini Allah ada? Tidak. Tidak ada satu pun makhluk yang menjadi penyebab Allah itu harus ada. Tapi adanya makhluk sebagai bukti adanya Allah Subhanahu wa taala. Nah, wala yaqilu an yu'assira fi wujudihi wa sifatihi zaman wala makan. Maka tidak masuk akal bagi kita bahawa Allah adanya Allah Subhanahu wa taala itu berdampak dan sifat-sifatnya Allah itu berdampak kepada waktu dan tempat. Maka anak yang bertanya di mana Allah tadi giring dia untuk memikir jangan memikirkan tentang waktu dan tempat berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka semua pertanyaan tentang tempat di mana Allah maka itu pertanyaan bid'ah. Nah, pertanyaan-pertanyaan zaman maupun makan yang menunjukkan kepada tempat dan waktu tidak layak ditanyakan kepada orang tentang berkaitan dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka lagi-lagi kita ulangi, maka menjawab ini perlu hati-hati sekali ya. Kita takut anak-anak kita lahir, membesar lalu kemudian memiliki pemahaman tasybih, menyerupakan Allah dengan makhluk. Fa in qusida bi hadza su'ali talabu ma'rifatil jiha wal makan li zatillah wal ladzi taqtadi ijabatahu isbatul jiha wal makan lillahi subhanahu wa ta'ala falayaliku billahi an yus'al anhu bi'ayna bihazal ma'na kalau lah pertanyaan di mana Allah subhanahu wa ta'ala tujuannya untuk mengetahui arah Allah di mana, tempat Allah di mana, maka nanti akan kalau kita salah jawab, sehingga kita menetapkan tempatnya Allah subhanahu wa ta'ala falayaliku billah ya, an yus al anhu bi bihazal makna. maka pertanyaan di mana seperti ini tak layak dilayankan kepada Allah Artinya jika seandainya ada orang Islam bertanya di mana Allah untuk mencari di mana Allah sekarang sedang duduk dan tinggal maka pertanyaan itu tidak cocok dilayangkan artinya ini pertanyaan sebaiknya kita simpan yang penting bagi kita tidak perlu kita memikirkan di mana keberadaan Allah yang perlu bagi kita adalah memikirkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala Kenapa li'an al-jihata wal makana min al-asyya' an-nas bi nisbiyatil hadisah? Karena arah dan tempat merupakan sesuatu yang dinisbatkan kepada hal yang baru. Bimakna annana hatta nasifa shay'an bi jihatin muayyanatin yaqtadi an takuna hazihi al-jiha bin nisbati ila shay'in akhar. Karena ketika kita menyebut satu arah Maka arah itu akan dinisbahkan kepada sesuatu yang lain. Fa masalan. Jika saat contoh begini, kita bilang asmau fi jihatil fauk, langit itu di atas. Kita katakan langit itu di atas. Fasataku nu jihatil faukiyah binisbatil bashar itu langit di atas itu bagi siapa? Bagi orang berarti atas itu dinisbatkan kepada orang. Wajihatus sufl binisbati lisama' allati ta'luha wa kadza. Begitu juga langit kedua menganggap langit pertama itu di bawahnya. Berarti ada penisbahan di sana. Wa taliman annal jihatan nisbiyyah wa haditsah fahiya latiku billahi subhanahu wa ta'ala. Maka tentu saja arah dan penisbatan sesuatu kepada yang sifatnya baharu tentu saja tidak bisa tak bisa disandingkan kepada Allah Subhanahu wa taala tidak layak untuk disebutkan kepada Allah nah tak bisa kita menyebut ini di atas Allah ini di bawah Allah jika kita yang kita maksud adalah posisi ini jawaban yang pertama Ketika ada anak-anak bertanya tentang di mana Allah, yang perlu kita yakinkan kepada anak-anak itu adalah bahwa Allah itu ada. Wajibul wujud, tapi adanya Allah tidak sama dengan adanya makhluk. Berdasarkan ayat tadi, Laisa kamis lihi syai'in wa syami'ul basir. Yang kedua Perlu kita tekankan kepada anak-anak kita ya Adalah Fal muslimuna yu'minuna nabi anna Allah subhanahu wa ta'ala qadim Yang paling penting untuk kita pahami adalah Kita mengimani bahwa Allah itu qadim Ay annahum yusbituna sifat al-qidam Wahuwa al-qidamu al zati Wa ya'ni adamu iftitahil wujud au huwa adamul awwaliyatil wujud yang terpenting bagi kita dalam hal ini adalah setelah kita meyakini bahwa Allah itu wajibul wujud, kita meyakini bahwa Allah itu qadim dalam hal ini. Qadim maknanya apa? Bahwa adamul awwaliyah. Tidak ada yang mendahului Allah Subhanahu wa taala. Artinya Allah ada aja dengan sendirinya. Kapan itu tak bisa kita sandingkan kepada Allah. Pertanyaan kapan itu tak cocok dilayangkan kepada Allah. Yang penting Allah sudah ada. Sebelum pertanyaan apakah Allah sudah ada itu semuncul. Allah itu sudah ada sebelum pertanyaan di mana Allah itu muncul. Artinya pertanyaan di mana, kapan itu pertanyaan diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi jangan tanyakan Allah berkaitan dengan waktu dan tempat. Wahwa mastufida min kita bila ifiqau taala huwal awal. Allah sendiri tegaskan bahwa dirinya adalah awal. Artinya makna awal apa? Dari segala sesuatu yang pernah ada di bumi ini tidak ada yang mendahului Allah Subhanahu wa taala. Nah, waqau jadi kalau seandainya tidak ada mendahului Allah, bagaimana kita memahaminya jika kita katakan Allah bertempat, kita katakan Allah duduk di atas aras. Sedangkan aras itu adalah makhluk Allah. Berarti Allah lebih dahulu ada daripada aras. Pertanyaan akhirnya muncul, sebelum Allah itu aras, orang duduk di mana? Nah, akhirnya ini jadi memusingkan kita ya. Wa qawluhu sallallahu alaihi wasallam antal awwalu fa laysa qablaka syai' di antara bentuk doa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pujian Rasulullah kepada Allah antal awwal ya Allah engkau lah maha pertama dari segala sesuatu fa laysa qablaka syai' tidak ada yang mendahuluimu ya Allah fa sifatul qidam tanfi an yasbiqu wujud dahu wujudu syai'in wujuduhu wujudu, wujudu syai'in qablahu aw wujudu syai'in ma'ahu maka hadis ini tadi yang menunjukkan sifat kidamnya Allah Subhanahu wa taala menafikan ada yang mendahului Allah. Ya, wujudu syai'in qablahu menafikan adanya benda ataupun makhluk sebelum Allah Subhanahu wa taala atau bersamaan dengan Allah. Benda ini ada bersamaan dengan adanya Allah, tak bisa. Segala sesuatu Allah lebih dahulu ada. Bahkan tidak boleh ditanya dahulunya itu berapa lama tidak boleh. Allah itu sudah ada saja. Jangan ditanyakan berapa tahun sebelum ini tidak ada pertanyaan seperti itu. Liza fahiyat aslubu makna taqaddumil khalqi alaih. Kemudian wasifatullah subhanahu wa ta'ala kazalika qadimah fahiyya la tataghayyaru bihudusil hawadis. Sifat Allah subhanahu wa ta'ala yang qadim itu tidak berubah dengan berubahnya perkara-perkara yang baru, wa isbatul jiha wal makan maknahu yak tadi hazat taghayyur jadi kalau seandainya kita tetapkan Allah arahnya tempatnya berarti kita menyebut bahwa Allah itu berubah berubah dari tak punya tempat jadi bertempat berubah jadi tidak dari tidak duduk menjadi duduk maka ini bi makna annallahu lam yakun muttasifan bil ulwi wal fawqiya min haisul jiha illa ba'da an khalaqal alam Fa qabla khalqil alam lam yakun fi jihatil fawq. seperti yang kita jelaskan tadi. Allah ya dengan sifat kidamnya tidak menerima perubahan-perubahan disebabkan dengan apapun. Tapi kalau kita katakan Allah di sana, Allah di sini, Allah di kanan, Allah di kiri, Allah di tempat ini atau tempat ini, berarti Allah itu mengalami perubahan-perubahan dari tidak bertempat menjadi bertempat. Nah, wabihaza takunul fauqiyal makaniyah awil uluwil makani sifatun hadis hadisa natijat an hadis la wali waliza fahiya la tasluhu Allah subhanahu wa taala oleh karena itu kalau kita menyebut atas yang bermakna tempat ya atas bermakna tempat ya tempat itu arah itu ada atas ada bawah ada kanan ada kiri ada samping ada belakang jika kita sebut atas yang kita tuju adalah atas tempat maka itu adalah sifat yang hadisah yang merupakan hasil daripada sifat-sifat yang baharu oleh kerana itulah tasluhu sifat sifatan lillah subhanahu wa ta'ala tidak itu tidak cocok dan tidak layak disifatkan kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Nah, kemudian kama yu'minul muslimuna bi mukhalafatihi subhanahu wa ta'ala lil hawadis. Menguatkan kita dalam jawapan ini Dr. Ali Jumah menambahkan bahawa Orang-orang Muslim mengimani bahawa Allah Subhanahu Wa Taala mukhalafatuhu lil hawadisi. Dulu kita di antara salah satu sifat 20 yang kita uh, pelajari adalah bahawa Allah itu mukhalafatuhu lil hawadis. Apa makna mukhalafatuhu lil hawadis? Makna mukhalafatuhu lil hawadis tidak ada satu pun yang sama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Nah, Fahiyah taslubul jirmiyah wal ardiyah wal kulliyah wal juz'iyah wal lawazimuha anhu ta'ala Maka Allah itu tidak bisa disifati Allah itu punya jirim, punya arad Allah itu bersifat kulli, Allah itu bersifat juz'i Nah, kenapa? Falazimul jirmiyah at Maka kalau seandainya kita katakan Allah itu ada jirimnya Maka dia akan berpindah-pindah Nah, walazimul ardiyah al-qiyam bil-ghair Kalau kita sebut Allah itu memiliki arad ar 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 maka kita katakan Allah itu mengalami perubahan. Jadi itu tidak layak kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau seandainya izalam yakun maula jirman wal airdan wala kullan wala juz'an. Jadi kalau Allah itu bukan jirim, Allah itu bukan airid, Allah itu tidak sifatnya kulli, tidak juz'i, fama haqiqatuhu. Jadi gimana sebenarnya Allah itu? <laughs> Allah itu tidak memiliki warna, Allah itu tidak memiliki keadaan segala macam seperti yang kita sifati. Maka hakikatnya Allah itu apa? Fakul firat di Gaza la ya la la ya illallah. Jadi jawaban yang paling tepat dalam hal ini adalah ketika ada orang bertanya bagaimana bentuk visi Allah, bagaimana keadaan Allah sekarang, maka jawabannya adalah tidak ada yang mengerti bagaimana keadaan Allah sekarang ini kecuali Allah Subhanahu Wa Taala. Itu jawaban pemungkas dalam hal ini. Kemudian fidat hazihi sifati min qawlihi ta'ala Laisa kemislihi syai'un wa huwa sami'ul basir Jawaban-jawaban ini diambil dari satu dalil yang umum Dalil yang betul-betul menegaskan secara hukmi Mahmukam Kata Allah Laisa kemislihi syai'un wa huwa sami'ul basir Tadi sudah kita baca ayat ini Wa minas sunnatin nabawiyyati Begitu juga ada hadis Rasulullah menegaskan ini Marwi an Abi Ubay bin Ka'ab radhiyallahu anhu Ubay bin Ka'ab meriwayatkan Anal musyriku qalu orang-orang musyrikin berkata kepada Rasulullah ya Muhammad insib lana rabbaka wahai Nabi Muhammad sebutkan nasab Tuhanmu dalam dalam uh, hadis yang lain disebutkan sif lana rabbaka coba sebutkan ciri-ciri Tuhanmu jadi orang-orang musyrik bertanya kepada Rasulullah mereka Tuhan mereka mereka jadikan berhala sebagai tuhan lalu mereka bertanya kepada Rasulullah Tuhanmu itu bentuknya bagaimana? Fa anzalla azza wa jalla apa jawaban Allah dalam hal ini? Qul huwa Allahu ahad. Ini asbabun nuzul surat Al-Ikhlas. Ya. Katakanlah Allah itu esa satu, Allahus Samad tempat berlindung. Tempat berlindung bagaimana? Lam yalid wa lam yulad. Allah itu tidak memiliki anak dan juga tidak ada yang memperanak Allah Subhanahu wa taala walam yakun lahu kufuwan ahad. Di sini Allah tutup dengan penegasan walam yakun lahu kufuwan ahad tidak akan ada kesamaan Allah dengan apapun yang ada di makhluk itu. Jadi apa yang ada pada makhluk, tangan yang pada makhluk, mata yang ada pada makhluk, kaki yang ada pada makhluk tidak layak di itu dinisbatkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Ikhlas ayat uh, Surah Al-Ikhlas tadi yang kita baca ya. Kenapa? Li annahu laisa syai'un yuladu illa sayamut. Apapun yang dilahirkan di bumi ini pasti akan mati. Wa laisa syai'un yamut illa sayuris. Yang mati itu akan mewarisi. Wa annallaha la yamutu wa la yuris. Allah itu tidak mati dan tidak akan mewarisi. Wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Tidak ada yang sama dengan Allah. Qala lam yakun lahu syabih. Tidak ada yang mirip dengan Allah. Wala'ad. Wala'isaka mislihi syai'. Jadi, Fawasafa nafsuhu subhanahu nafsuhu wa safahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misal bil misl wa naqais allati la taliqu bi fa fahimal mu'minuna annahu subhanahu wa ta'ala mukhalaf mukhalifun lil hawadis lam yalid Kesimpulannya fa wa alai falayajuzu yajuzu subhanahu wa ta'ala bil hawadis Tidak boleh bagi kita ketika ditanya ya bagaimana di mana Allah Subhanahu wa taala tidak boleh kita menyipati Allah Subhanahu wa taala dengan hawadis ya dengan hal-hal yang bersifat baharu yang bisa berubah-berubah wala sual anhu bima yaktadi was fahu bizalik fala yusal anillah bi ayna qasdi ma'rifati jihatin jihati zati subhanahu subhanahu wa makanuha maka tidak boleh ditanya tentang Allah dengan kalimat di mana dengan tujuan mengetahui arah Allah Subhanahu wa taala dan di mana tempat Allah. Wa inna ma yajuzu an yus'al anhu bi aina jika seandainya pun ada pertanyaan di mana Allah Subhanahu wa taala bi qasdi ma'rifati malakutihi subhanah maka pertanyaan di mana itu adalah tentang bagaimana kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita tanya Allah di mana tempatnya itu tidak layak tapi kalau seandainya pertanyaan yang di mana Allah menunjukkan tentang kekuasaan Allah posisi kekuasaan Allah Subhanahu wa taala maka itu boleh saja. Wallahu a'lam wa a'lam. Mudah-mudahan ini adalah uh, judul pertama daripada isi buku ini. Kami tidak menambah, tidak mengurang cuma hanya ada penjelasan-penjelasan tambah sedikit saja. Mudah-mudahan bermanfaat. Silakan dirujuk kembali kepada kitabnya. Jika seandainya ada kesalahan dalam penerjemahan dan penjelasan, silakan diajarkan kepada kami, tunjukkan kepada kami mana salahnya dan kami mohon ada yang bersedia untuk memperbaikinya. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.